Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen Tuhan, teman-teman pertua diaken, pandita, si sangana kam ersikap-sikap lako mabai perpulungen jabu-jabunta, bage pe kam kerina teman-teman warga GBKP, i ja pe kam ringan si rumahndu ipake jadi ingan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Berikut enda ibahan kami piga-piga cataten guna jadi nambahi persikapenta i bas mabai perpulungen jabu-jabunta. Sekali nari isingetken kami, ula kam lupa, apai kam si langa subscribe channel enda, subscribe-ndu, jenari bagiken man teman-temanta si langa ngogesa, gelah alu bage kerina kita ertambah-tambah persikapenta i bas mabai perpulungen jabu-jabunta. Jadi kekelengen Tuhan, mari dage sibuka Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu tanggal 4 seh tanggal 10 September 2022 enda, si ibuat i bas Masmur 8 ayat 1 seh ku 10. Masmur 8 ayat 1 seh ku 10. Bagenda nina katana, Masmur Daud. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku das Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam, kinirajanNdu nteguh la terundu, imbang-imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni. Seh i jenda Kata Dibata si jadi bahanta. Jadi tentu sibenaken lebe arah latar belakang nats perpulungen jabu-jabunta enda. Si pemena Masmur enda, senina ras turang, ibenaken alu kalimat, adi ogendu Pustaka Si Badia bahasa Indonesia, nina untuk pemimpin biduan menurut lagu Gitit. Adi sinin bahasa Indonesia, untuk pemimpin biduan menurut lagu Gitit. Adi bas bahasa Karo, ia ituliskenna Masmur Daud ngenca, Masmur Daud bage ngenca. Jadi arah si e kuakap lebih lengkap i bas bahasa Indonesia. E maka kalimat enda banci sieteh maka enda nuduhken ise alamat tujun Masmur enda. Artina man ise Masmur enda itujuken. Jadi Masmur enda itujuken man pemimpin biduan. Jadi adi genduari song leader, bagelah, ntah pemimpin ende-enden i bas tengah-tengah gereja. Ras i jenda pe sidah maka penulis Masmur enda e me Masmur Daud, ntah pe Daud sendiri si nulisken Masmur enda. Jenari ise dage Gitit ningen e, gelar pengiring. Jadi adi na bas gerejanta gundari, Gitit enda ka nge kuakap je jadwalna ka mainken musik, bage kira-kira. Ia si ngiring ende-enden enda, sabap biasa dakam adi Masmur ningen irenggetken. Ya, jadi adina perbandingen man banta, sinin umpamana teman-temanta kalak Muslim, ya dakam iendekenna. Dakam azan misalna, dakam rende ya, endekenna kata Dibata e. Jadi Masmur enda pe situhuna iendeken. Maka harus nge lit pemimpin biduanna, jenari harus ka lit pengiring ende-enden e, ntah pe pemusikna, bage. Si peduaken, i bas Masmur Daud enda, Daud ngerana kerna kemulian Dibata. Jadi e isina, bage pe kemulian manusia. Ras takdir manusia e, e me refleksi arah kemulian Dibata sendiri. Ya, jadi banci kari sijumpai jenda dua, si pemena kemulian Dibata, jenari kemulian manusia, janah kemulian manusia e sendiri rehna i bas kemulian Dibata. Mari lagi sibenaken lebe i bas ayat 2, alu perlebe sibahas kata, "O Tuhan, Tuhan kami." "O Tuhan, Tuhan kami." Ya, jadi enda sepintas i bas bahasa Karo ntah pe bahasa Indonesia, la lit perbedanna, saja dekam adi nindu penulisen ma berbeda enda. "O Tuhan" si pemena huruf besar. Jenari Tuhan si peduaken huruf T-na ngenca besar. Jadi, Tuhan adi huruf besar ia dijumpaindu i bas Pustaka Si Badia, asal huruf besar ia kerina, berarti ia terjemahanna Jahwe, ntah pe Jehova, Jahwe. Sementara adi Tuhan nina huruf T-na ngenca besar, berarti Adonai. Jadi alu bage terjemahanna, "O Tuhan, Tuhan kami," e me Jehova Adonainu. Jehova Adonainu. Jadi, adi sibahas enda, i jenda Daud mpetandaken Tuhan e sendiri alu gelar Jahwe, janah Tuhan si peduaken e me ngataken uga posisi Tuhan e i lebe-lebe jemaat. Jadi, Jehova Adonainu nina, "O Tuhan, Tuhan kami." O Tuhan si pemena e me gelarina, O Jahwe nina, Tuhan si peduaken e me pengakunna nandangi Tuhan e. Jadi alu kata si deban adi siban alu bahasa si gedang, "O Tuhan, Tuhan kami" e, nina, "O Tuhan," gelarna si pemena, "Tuhan kami" si peduaken ngatakenca maka, "Kam me ingan kami cicio, si natang-natang kami, hakim kami, si ngaturken geluh kami." Jadi, "O Tuhan, Tuhan kami," berarti si pemena, "O Tuhan," igelarina lebe gelar Tuhan e, "Tuhan kami" si peduaken, si huruf T-na ngenca galang, e pengakunna nandangi Tuhan e. Kai kin Tuhan e i bas dirina? Jenda, adi bas penafsiren sinen, Tuhan e i bas dirina e me Tuhan inganna cicio, Tuhan si natang-natang geluhna, Tuhan si jadi hakimna, Tuhan si ngaturken kegeluhenna. Bage kira-kira arti kata si genduari enda. Isambung alu, "KemulianNdu teridah i belang-belang doni. Seh ku das Surga Kam terpuji." Jadi dua ingan. KemulianNa e i belang-belang doni, la bage saja, seh ka ku Surga. Jadi dua ingan. Alu ngataken bage, Daud mpetandaken Dibata labo Dibata Israel saja, tapi pe Dibata man kerina doni. E si pemena. GelarNa termulia i sebelang-belang doni. Jadi Dibata e la milik Israel saja, tapi Dibata e milik kerina doni. La bage saja, la cukup je saja, lebih asa si e situhuna labo bas doni saja, seh ku Surga pe. E bage. Jadi, doni saja la ngasup ngukur uga ganjangna kemulian Dibata e, sebab kemulian Dibata e seh ku Surga. Bage. Jadi, ate Daud nuriken man banta uga kin belinna Dibata e. Jadi la ia terkungkung, dakam, adi sibandingken ras pemeteh, kai kiniteken si dekah ma, lain daerah lain ka kerina Dibatana, ma bage kin. Daerah si e enda Dibata pahamina, daerah si ah bage Dibata pahamina. Enda la ipenjaraken wilayah Dibata e, la Dibata Israel saja, tapi Dibata e Dibata kerina doni. La doni saja, tapi Dibata e seh ka pe ku Surga. Bage me ia pengakun Daud. Adi sioge ayat 3, "Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna." Adi i bas ayat 2 ndai siidah igambarken keagungen ras kemulian Dibata i bas tinepa e me doni bage pe Surga, maka i bas ayat 3 Daud menggambarken keagungen Dibata e banci teridah arah danak-danak ras si gara-gara pe. Si gara-gara i jenda maksudna si minem denga. Jadi arah bagin si e, Daud menyentuh tema umum i bas Alkitab. Sabap kam bas Alkitab lit sada tema umum si rusur mulih-ulih si jumpai. Maka nina bas Alkitab Dibata rusur make hal-hal si tempa-tempa la ergegeh guna nuduhken kemulian ras gegehna. Cuba si baca lebe 1 Korinti 1 ayat 27. Nina i bas 1 Korinti 1 ayat 27, "Tapi guna pekitik kalak pentar, ipilih Dibata kalak bodoh rikutken anggapen doni enda. Janah guna pekitik kalak si mbisa, ipilih Dibata kalak si la megegeh rikutken anggapen doni enda." Kai kin si idah si lemahen asa sekalak anak gara-gara ngenca? Lit dage pernah jumpaindu lemahen asa sekalak anak gara-gara ngenca? Anak gara-gara me enggo sieteh, adi la sibere minem mate. La terdaramina nakanna, la terdaramina inemenna. Jadi anak gara-gara e me simbol kelemahen. I jenda sidat sada pesan si mbages, maka adi Dibata jine pe ngasup nuduhken kuasa dingen gegehna arah sekalak anak gara-gara si lemah, tentu Dibata pe ngasup nuduhken kuasana arah kelemahenndu ras kelemahenku. Jadi enda sada pengapul tuhu-tuhu bahan khotbahta enda. Adi bas anak si gara-gara pe Dibata banci nuduhken kuasana, tentu Ia pe banci nuduhken kuasana arah kita i bas kelemahenta. Bage adi lit kam si megiken channel enda si paksana kelakapndu kam dalam kondisi lemah kelakapndu kam, i bas kelemahenndu e pe Dibata banci nuduhken kuasana. Bage pesan jenda. Adi sibandingken ka tole ras Matius 21 ayat 15 seh 16, nina, ngidah tanda sengget si ibahan Jesus e, ngilas ate imam-imam si mbelin ras guru-guru agama. Bage pe ngilas atena anak-anak si ersurak-surak i bas Rumah Pertoton si ngataken, "Pujin man Anak Daud." E maka isungkun kalak enda Jesus nina, "Ibegindu nge kai si ikataken anak-anak enda?" Erjabap Jesus, "Kubegi. Langa kin pernah iogendu i bas Pustaka Si Badia kerna si e? I je lit kap tersurat, 'Enggo iajarindu danak-danak ras anak-anak si minem denga guna nehken puji-pujin si serta.'" Enda ia si oge bas Matius 21 ayat 15, 16. Mari silanjutken ka senina ras turang ku bas ayat 4, 8 ayat 4. Nina bage pe ayat 5, nina, "Adi kutare ku langit tinepandu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenndu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetndu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka pekena-kenandu ka ia?" Enda kam adi bas bahasa Indonesia sinin, "Apakah anak manusia sehingga engkau mengindahkannya?" Di bahasa Karo, "Pekena-kenandu ka ia," nina, tapi bas bahasa Indonesia, "mengindahkannya" pakena. Kekelengen Tuhan, man bangsa Timur Tengah, ilmu perbintangan labo hal si asing, sieteh ras-ras kerna si enda. Sebabna i Timur Tengah, guna meteh dalan harus kita mempelajari bintang. Jadi beda ras kita i jenda. Kita dagam dalan Kabanjahe ku Medan umpamana, mulai kin zaman peperangan marenda, zaman Jepang denga pe enggo e dalan e. Tapi bas Timur Tengah la bage. Ia dalan bage gundari si bentasi, kari berngi banci dalan e lanai lit. Engkai maka lanai lit dalan e? Kiteken gurun pasir, tehndulah pasir. Ia rembus angin bage badai dagam banci deleng ia rempet lanai lit. Jadi la lit jalur si pasti guna erdalin. E maka pelajari kalak Timur Tengah me ilmu perbintangan. Sebab bintang dagam bas inganna e lalap bage. Jadi adi erdalin ia, jadi ngangkap posisi bintang, berarti arenda kita erdalin bage. E maka Daud pe angkana nge si e, maka man bana labo hal asing kerna bintang-bintang. Kalak enda enggo memanfaatken bintang alu seh kal ulina sebagai penuntun jalan tupung ia mentasi gurun. Daud tuhu-tuhu ngangka maka bage buena bintang-bintang i langit, ndauh belinen ras hebaten asa manusia. Enda me si erbahanca ia heran. Kai nge ndia alasen Dibata nginget manusia ras mpekena-kena manusia e? Kai nge dalinna maka manusia si ndauh kal kinitekenna asa bintang-bintang enda pe inget Dibata, la ingetna saja, pekena-kenana ka pe. Enda mpetulah kekagumen bas pusuh si Daud. Kuga maka bage atena? Daud kagum, uga maka Dibata si agung dingen mbelin e mereken perhatian man manusia si asa abu e ngenca. Ibarat regen buluh i kerangen, regen la lit ertina kai pe, tapi Dibata ncibalken si asa regen enda ndai i bas posisi si menambali ras dirina sendiri, bage pe imahkotaina ka alu kemulian ras kehormaten. Kai kin manusia e maka ingetndu ia? Enda penungkunen Daud. Penungkunen Daud enda berangkat dari rasa heran dan kekaguman yang luar biasa. Sekali nari Daud make kata anak manusia, di sini bas bahasa aslina ben Adam, guna mpertegas kelemahen ras kitikna manusia e, sekaligus kontras ras benda-benda langit. Jadi benda-benda langit si hebat ndai, si enggo itandai ras iban kalak Jahudi enda me gelarna, ada kaba di rusur sibaca benda-benda langit, me enggo sibahan gelarna, enda bintang enda, enda bintang enda, bintang enda, lit si galang, lit si kitik. Kontras kal ras keberadaan manusia si la meherga. Adina i bas bahasa Karo maka ingetndu ia, i bas bahasa Indonesia, engkau mengindahkannya. I bas bahasa Inggris, that you visit him. Enda kam lain e. That you visit him, idahindu ia, bage. Kunjungindu ia. Ertemu e kam ku bas rumahna. Nuriken maka lit hubungen khusus antara Dibata ras manusia e. Kita gia ma lit nge hubungen khusus man sekalak jelma maka sidahi ia. Alang, la sitandai jelma e, situktuki rumahna. Reh kami ertamu ku rumahndu, nina, ma banci e mbiar. That you visit him, kunjungindu ia, berarti lit hubungen khususndu ras ia maka bertamu kam ku rumahna. Lit nge penandaindu ia maka kam bertamu ku rumahna. Bagem Dibata nandangi manusia. Jadi, selanjutna, ibahanndu ia teruhen asangken kam ngenca, nina bas bahasa Karo. Adi ogendu bahasa Indonesia, namun engkau telah membuatnya hampir sama seperti Allah. Bahasa Karo, teruhen asangken kam ngenca. Bahasa Indonesia, hampir sama seperti Allah. I bas bahasa asli, Allah i jenda katakenna Elohim. Sedikit lebih rendah dari Allah. I jenda kita ndatken ide dasar Daud maka manusia e situhuna tercipta i bas rupa Dibata. I bas teologi, dunia teologi megati kal sitandai alu kata image of God. Imago Dei, nina, image of God, imago Dei. Jadi, kita enda situhuna citra Allah. Bage uga Dibata situhuna banci dat i bas diri manusia. Allah pelindung, Allah pengasih, Allah pengampun. Enda kam banci, seharusna lit i bas dirinta. E maka selanjutna enggo gedang iturikenna sada-sada, e me ayat 7 ras 10, enda kerina ayat 7 ras 10 enda intina e me nuriken kekuasaan manusia ndai, bage pe keagungen Dibata. Jadi Daud alu merujuk ku bas kitab Kejadin, memahami maka mandat enggo ibereken Tuhan man Adam guna ngkuasai kerina tinepa. Makna ngkuasai i jenda labo i bas kesewenang-wenangan, tapi lebih ku bas tanggung jawab, guna ngelola kerina tinepa e alu bijaksana. Ngejap si e kerina me si erbahanca Daud muji kinimbisan Dibata ras ndorong manusia guna ngkuasai kerina tinepa i bas terang Dibata. Enda me sidah jenda pesan si ibahan Daud arah bahanta enda. Kai kin situhuna posisinta i adep-adepen Dibata? Ras uga Dibata mpekena-kena kita ras doni enda? Kita si la meherga, si asa regen ngenca pe ipekena-kena Dibata kang. E maka kekelengen Tuhan, i bas kelemahenta sebagai manusia, tetaplah kita erpengharapen, sebab bage pe buena tinepa-tinepa Dibata si deban si belinen asa manusia, tetap iperdiateken Dibata manusia e. Bagenda me kekelengen Tuhan, piga-piga cataten si banci ibahan kami. Mbera-mbera cataten enda banci nampati kam lako nehken perpulungen jabu-jabunta lebih berkuasa asa sebelumna. Jenari ula lupa tetap ngikuti channel enda i bas bahan-bahan PJJ berikutna. Dibata si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah man bandu.